Khajani takhuk tei bukhuk, a dino 16 tarik, 8ta 8:30 nagad, hwnkhe Goria molo thaipung bai kwlaikha, hwnkhe abo thwikha, hwnkhe a bedekno kisa norwi tanani hwnwi tanma se pret se kwlai ani yaku mukhrujagwi thangkha. Hwnkhe aro se ang lengwi tongkha, bachai manliya. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song, jodi ani okrarok ano jodi o jorao chubakha hwnkhe belai no help manai. Tei boni bagwino ang tini okrarokno ang tei sajao, khajani takhuk tei bukhuk songno ano kisa chubakhe ba help khaikha hwnkhe ang kisa upai wngo. Hwnkhe ani bank number wngkha 80080122210728. Mobile number. Grami Bank. Mobile number wngkha 986313277771. E hairok ta takhuk ta bukhuk song boni bagwino. Omo doctor. Ha? Omo doctor ni prescription yakhe phunukdi. Omo, omo lo. Omo ton sidi. Yak phunuk sidi. Omo doctor ni prescription. Sari na. Boni bagwino ang obo aboni taini dino thangwi nai, 16-17 tarikh o thangwi nai, ang doctor o thangkha, hospital o thangwi nai, doctor o naijakha, hwnkhe ano bithi rok rwkha, injection rwkha borok, kaham no chubakha, tai ani yakung bada baikha ba bai abo kisa X-ray khaidi hinwi borok no report sano. Hwnkhe ang rang puisa rok kwrwi jaba thangwi mai wng tongkha khwna, thangwi robar ba khwna, khwna thangwi nai ang X-ray khaiwi nai, o report no ang rwnai. Rang puisa kwrwi. Rang puisa kwrwini bagwi obab wngwi tongkha. Khe boni bagwino ang tini okrarokno koio, jodi chubakhe belai ni chao hwnwi ang uansugo. Karon ang boyos bo wngkha 80 bosor kai tongkha. Tai ani sarirok bo hamya, 1 bosor 7 mas kai tongkha. Belai ani rang puisa crisis, onek rang puisa bo baikha, prai 90,000 moton o je vaccine nawi nai ang, sorry, onek durbolo thangkha, sas kosto, bohok problem, bokhorok problem, hai wngwi ang kunu phunu khai manliya. Boni bagwino ani okrarokno kisa ang khabaini koio, ani kisa chubakha hwnkhe ang belaino chao hwnwi ang uansugo, ani bektigoto mot. Ani account number.